Wëllkomm zeréck beim nächste Part vun Paper Mario. Mir hunn am leschte Part hu mer e bësse Groings gemat, mir hunn e puer Bréiwer nach fort gemat an nach e puer Klengegkeete well nach déi eng Quest war. Lo gi mer nach halt dee leschte Bréif fort man an ech kucken op wat se dës Kéier froen halt, well lo sinn ech halt e bësse curious wat wat en all Kéiers ka froen. An all Sternsplitter deen ech kréien huelen ech och mat. Well jo 3 Sternsplitter firwat net. An ja. So, hei ass deen. Ass den wieder mat him hei. Nee, net mat him. Up, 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 up. So, hei, hei ist der andere Brief. Ich weiß ganz genau, wo ich nach hi kann gehen. So, Orden. 36 Stéck hunn ech der. Also do hunn ech vill gefarmt. Ähm, deen ass net worth. De Zapper wor, wor bei mär fréier, oder bei bei mengem Brudder, e grousst Item gewiescht. An Zahltag, oh jo, do erënnere ech mech nach u Saachen. Do huet een nach e bësse rëmgebastelt gehat. Mee ech wäert lo mol just fir d'Sparblüte ginn. Well ech sinn een, deen léiwer esou Items hëlt wéi eppes aneres. Dann nach de Zapper. Ech hunn de Zapper am Fong relativ gär. An dann nach esou Sounddingens. Well all déi Dénger maache scho relativ witzeg Kaméidi. Ech hunn nach ee guer net Moie gesot. An dat wor am Fong eent, wat an all, ok, e Speedrunner benotzt deen guer net, well et verbraucht e bëssen Zäit an et ass random, du hues keng komplett Kontroll iwwer dat, wat hatt wëll maachen. Well du kéints vill maache mat deene Fäegkeeten, awer jo, do géif schonn dee Moment vill méi Damage kommen, respektiv vill manner Damage era kréien, wann een et richteg benotzt. An ech hunn souwisou e bëssen ze vill gefarmt, e bësse vill ze vill gefarmt. An déi kann ech da genau sou gutt och direkt benotzen. Hunn ech iwwerhaapt nach e Bréif bei mer? Ah jo, fir de Kuwer am Kupperheim. Da kann ech déi zwou Quests jo an enger Kéier maachen. Ëpp. En exzentreschen Toad. Jo. So. Äh, nee. Du bass net de Kufa. Hat ech geduecht. Bon. So, da wor deen halt am Ufank gewiescht. So. So. Ah, Fischmei. Dat ass deen Typ, okay. Kann ech ja no an nach maachen. So, wat hues du des Kéier? Opgepasst. Eng Kokosnoss an de Restaurant. Eng Kokosnoss ass och nach net schwéier. Muss just eng Kéier kuerz op Yoshi's Island. Huelen ech mal de Sushi mat. Ech brauch deen dee Moment fir eng Kéier kuerz iwwer d'Waasser. An da gëtt schnell eriwwer gezunn. Mee virun allem wat s'all Kéiers froen ass sou, hm, really? Mä ëmmerhin ass et näischt Onméigleches. Esou wéi de Kuch vun der Gumnuss ass och näischt Onméigleches. Sou, gëff mer eng Kokosnoss. An weider. Well elo sinn ech halt och e bësse gespaant, wat gëtt dee mer nach alles, deen Typi. Dat eent wor ok, wor näischt Spezielles oder sou, mee et war awer schonn net schlecht, deen Schwoomschaum. Also dee behalen ech mol nach. Sou, an elo bei den Hafen. An dat geet och an engems, well dat wat mech do wou ech hi wëll an do wou den Dingens ass, ass alles op enger Plaz. Hoppala. Dat wor an der Baach gewiescht. Jep. Item derbäi. Jo, du hues d'Kokosnoss gefrot. Fir op däi Kapp. An hei, feines Futter. Och nees e supert Item. So. Dat wor et awer elo domadder. So. Ech misst vläicht och dee richtege Partner mat hunn. So, wann ech gift. Do ass den nächste Bréif ofgeliwwert. Ah, nach e Bréif. Ah, nees zréck man. Grad passend, ech wëll souwisou nees dohinner lafen. Well deen wëll ech, also d'Bréifquest mécht mir iergendwéi scho méi Spaass wéi d'ganz Nikopalem-Quest. Mee vläicht well ech nach ni de Mekopalem gären hat an dat wat e freet ass ëmmer sou vague. E seet net genau alles, mee e seet einfach sou, hei kanns de, hei kanns de, do kanns de jenes. An ech sou, äh, fine. Mä jo, kann een ëmmerhin eppes Praktesches soen, et ass keen Negativpunkt. Eppa. Hei hues de et nees. So. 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 Dann ass dee Bréif och nees ofgeliwwert. An Mister E. Okay. Do muss ich an d'Staubtrockenwüste. Normalerweise ist nees e Quiz. Wat frees du mech dës Kéier? Gumba Fam Gumbare seng Famill. D'Meedchen? 5. Déi zwee am Haus. Ah nee. Ech hunn d'Fra mensch vergiess. Ah. Dam dam dam. Ech sou, den Grousspapp, de, den Onkel, de Papp, an dann sou déi eng zwee an sou, Moment. Do wor eppes. An sou wou ech agedréckt hunn. Du bass wierklech e Schlaumeier. Awer egal. So. Ah. Okay. Kann ich nach, kann ich nach als éischt mal nach an staubtrockene Wüste ginn. Also ich, momentan ist nach keng Dingens do, wat ich kann machen. So, up. Ech froe mech zwar, wat wäert dat nächst Item sinn, wat de wäert froen? Also et kann dësen Toad sinn. Dat ass net. Ee vun den Night Night. Come on. Ich looss mech mat der schwätzen. Nee, keng Loscht huet en. At least I tried, so mal so. Ja, hei sind trotzdem etlich Toads an, da kann ich das halt mal engs machen. Mee et sinn einfach vill Saachen, wou s de kanns probéieren. An ech hunn d'Toads vun dëser Säit scho mol all ofgeklappert. Wahrscheinlech bass du et. Nee, mol net. Mä hei sinn der jo schliisslech genuch Toads. Sou. Hei ass dann den nächste Bréif ofgeliwwert. Miss T, ok. Mä bon, da ginn ech mol hei hannendrun. So. An zwar Spezialmagie. Ech fannen déi doten Dings relativ awer trotzdem cool gemaach. Dat ass net sou vill laang, mee de Bonus deen s de kriss ass scho praktesch, egal wéi s du e brauchs. Ech weess mol och guer net méi ob een déi stacke kann. Ech man ëmmer zwéi Stéck normalerweis, well deen hält schon laang. Virun allem ech maachen och net all Kampf. Ok ech maache vill Kämpf, soe mer éierlech. An noutfalls kéif ech nach eng Kéier zréck ginn an nosichen wat ech offscreen géif maachen dann, wann et of géif lafen. Mee ech géif et dann iech och am Part soen, wann ech et siche géing sinn. Eppa. Wou wor dee schon, ey? Hei. Ech hat en iergendwou an Erënnerung, mee meng nach. Et ass ëmmer esou, wou ass ëmmer, héichst bei mir no, wann et wou ass. Op jiddefalls woren dat awer elo scho well zwee gutt Items, wat mer dat Spill ginn huet. Ok, dat éischt wor natierlech näischt Extras, mee dat anert wor wor schonn eppes. Also dat éischt mat dem Ahornsirup, ok, kanns de mat domadder vill ustellen. Quizmo, ma gëff mer e Quizmo. Ja, Quizmo, gëff mer Quizmo. God. So, en dës Keer soen ech 6. Well ech virdrun einfach sou blöd wor. Mee ech kann meeschtens mat sou klengen Tricker kéint ech och nach de Quizmo e puer mol méi oft spawnen. Mee ech mengen dat misst ech dann alles zesumme knätschen. Dat maan ech fir, géif ech dann extra Part fir iech ophuelen sou. Ok, dat ass ëmmer nach net fäerdeg. Bon, dann maan ech de Klassiker. Sou, kucken, ass net do, rëm ran, rëm raus. Nach ëmmer net do, ran, raus. Well deen spawnt schon. Eben. Ass hei och net, well kann och ab und zu mal do ënne spawnen. Oder soll ech fir iech ufänken? Nee, mir ginn an d'Shy Guy Këscht. Äh, do kann ech nämlech nach eppes maachen. Oder, Moment, hat ech net nach e Bréif ze maachen? Misty, ah jo. Also, de Bréif komplett vergiess. So, kannst dat dote wann ech géif sehen? Also, mm, ja, okay, kee Problem, man ech direkt. Also, dat gemaat, dat gemaat, dat gemaat. Sou wéi wann s de Zelda mëss mat de Sidequests. So, jo, mee hien hat brauch Hëllef, lo se seet mech, okay, ech man dat direkt. Oh, Sidequest. So, next Quiz, next Fro. So. Really? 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 God damn it. Déi Mëssverständnis. So, da ginn ech mol hei bei déi Främensch. So. Nächste Bréif. Dem Ladenbesitzer vun der Staubtrockene verpassen. Okay, an nees zréck an d'Wüst. Dat ass net oft, dass halt esou Dénger sinn, wou s de oft hin an hier muss lafen. Et sinn ëmmer der, déi emol eng Kéier an de Fall falen. Mä jo. Ech wäert wahrscheinlech och gläich eppes maachen, wat komplett virstocken, also ech hu scho virgestockt, mä ech weisen iech, wat ech virgestockt hunn, well, hoppla, falscht Cover. Nach eng Kéier ran, raus a weider dann nees. So, Ladenbesitzer. So, Wandstift. Boah. Ah, de Frankie, Moment, dat erënneren ech mech. Do wor eppes. Ech, déi Frankie-Bréif kënnt. Moment, Moment, Moment. Zréckdréinen. Quiz! Do ass e Quiz! Ja, kommen definitiv lo e puer Quizzer weider lo. Äh, Gelehrten, dat wor de Rosté. Firwat? Ech hat e Bréif fir en ofgeliwwert an esou, dat ass den, nee ass net, ass deen doten. Ah, dat ass deen doten. Esou, an nees weider. Da gi mer elo mol bei de Frankie. Glécklecherweis ass dat alles ëmmer um Wee. Firwat? Ech brauch hei just erofzefahren an ech sinn direkt do bal. Well e freet no engem Frankie. Et ginn net vill Leit do. Dowéinst ass dat séier gemat. Well et ginn net vill Buhus dowéinster am Haus. Wann ech gelift, Frankie. Ah, ja. Ja, hei ass dee Bréif, deen wahrscheinlech äh, sollt ënne beim Bahnhof, deen ech an Erënnerung hunn. Ech hunn nach een an Erënnerung mat engem Toad, deen vun Yoshi kritt. Oder hunn ech dee Bréif vun Yoshi einfach guer net? Dat kann och sinn. Mee bon. Ech wollt lo mol just déi Bréiwer am Fong ofliwweren, alleguerten déi ech bei mer hunn, an se schécke mer einfach weider wieder weider Bréiwer. Ëmmerhin ginn se mer keng multipel Bréiwer direkt sou, hei hues deen, ah jo, a wann s de schonn hei bass, bréng mer deen, huet deen, hei hues de nach deen doten. Also hues de iergendwann sou fills de dech sou sou komplett falsch. Sou, hei ass dee vum Dainty. An dat Jotroschi-Kit! Yay! An next! Ass ëmmer dat nämmlecht. Ech wäert elo an d'Yoshi-Siedlung ginn an do ofspäicheren an dann ass dee Moment och dëse Part fäerdeg. Da geet eis Bréifquest weider. Ech hunn awer e bësse Spaass niewebäi. Äh, jo. Yoshi. Wann ech déi Quest da gemat hunn, wäert ech dann direkt nach eng Kéier kucken, ob nees e Gewënner, ob ech nees zu deem Gewënnspill kommen. An da kucken ech och, wat e freet. Well iergendwéi, dat mécht mer am Fong och ultra Spaass. Sou, bis dann an ciao!